makina otanthauzira zilembo za chiyankhulo cha manja. Ndipo mu nkhani za masewero, nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse ntchito yotukula masewero pakati pa achinyamata. Tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu onse omwe akumutsatira kuti asunge bata ndi mtendere pamene akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Dr. Usi atsindika kuti pasapezeke kuopsezana kamba kuti otsatira zipani zosiyanasiyana ali ndi ufulu osonkhana molingana ndi malamulo oyendetsera dziko lino. Dr. Usi wati cholinga chake ndi kutsata mfundo zabwino za yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Dr. Saulos Chilima, zomwe zimayika patsogolo zosowa za wanthu. Iye wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa ulendo wake wopita ku Blantyre. McDonald Chiwayula walemba ripoti. Poyankhula ndi anthu omwe anasonkhana kudzawaperekeza pa ulendo wawo wopita ku Blantyre, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ati ndi wokondwa ndi kukhulupirika kwa anthuwa ndipo ati asachite mantha ndi omwe sakusangalala akamawaona m'misonkhano ngati imeneyi. Iwo ati uwu ndi ufulu osonkhana ndi ena omwe uli m'malamulo oyendesera dziko lino. Sitifuna za mkulukulu tikamati tikusaka za Chilima tipangazana kodi za Chilima amafuna mtendere kona iso yitukuza kuti zokangana ayi koma changodi mtendere wina akabwera akakufunsa ngapala UDM kupita kwa Michael Usi ilungu yake ndiye ya remote ndiye yake ndiye anakula tizo ndiyo zambiri zili hapa wakula ndani aibeleni salu yanuyo aisalu yaka. Dr. Usi atinso omwe akutsatira munthu oyenera ndipo akuchita izi chifukwa dziko la Malawi lili mu ulamuliro wa demokrasi. Kenako anatsimikizira anthuwa kuti apitiriza ndi ntchito zabwino za malemu Dr. Saulos Chilima zomwe zinali zoyika zosowa za anthu patsogolo. Dr. Usi ati pamene boma likugawa chakudya ndi zipangizo zotsika mtengo aonetsetsanso kuti osowa akusamalidwa. Kulinjala niwezesa kuti boma likupeleka chimanga inenso pandeka ndisikuliza kuti nesogoleni ndiziga waso chakudya boma likupeleka fetereza osika mtengo kwina ndi kwina kulibe inenso ndinako kutengera zipandi nyazi zanga kupeleka sochangwadi endeleza sindi kusanga kuti uyu wa TPP uyu wa UDM uyu wa MCP uyu wa UDF uyu wa Ford amene ali munthu ndikampeza kuti akumufuna fetereza pamaoko akutali kodi akulandira. Pomaliza, Dr. Usi ati pakali pano sangayankhe funso loti adzayima nawo pa chisankho cha chaka chammawa. Iwo ati nthawi ino ndi nthawi yodziwitsa anthu zakalembera wa chisankho komanso kuthandiza omwe akufuna thandizo kamba ka njala yomwe yagwa m'dziko. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Bungwe la oyang'anira anthu aulumali omwe ali ndi vuto losamva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira zilembo za chiyankhulo cha manja komanso tsamba la pa intaneti pamwambo omwe unachitikira mu mzinda wa Lilongwe. Poyankhulapo pamwambo wa pampando wa MANAD a Robert Mbendera wati makinawa athandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu aulumaliwa amakumana nawo mdziko muno. Zambiri mu ripoti la Abdul Rahim Kamwana koma akuwerenga ndi Yamikani Makanga.
Bungwe loyang'anira anthu aulumali osamva la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa koyamba mdziko muno makina apa intaneti omwe azithandiza kutanthauzira chiyankhulo chamanja chomwe anthu aulumali osayankhula amagwiritsa ntchito. Ntchito yopanga makina awa idayamba zaka zingapo zapitazo ndipo yatha pomwe makina awa akhazikitsidwa mu mzinda wa Lilongwe. Mkulu wa MANAD Albert Mbendera anati makina awa athandiza kuchepetsa mavuto omwe anthu aulumali amakumana nawo mdziko muno. Mafuna kwambiri kuti mavuto olumikizana achepe chifukwa timaona kuti pali gapu yayikulu kuti kodi tikhoza kulumikizana bwanji, nde tinayesa kupanga njira yoti tikhale ndi dictionary imeneyi kuti kwambiri anthu ambiri apeze komanso athe kukwanitsa kugwiritsa ntchito application imeneyi. Mkulu woyang'anira ntchito za ulumali kunduna oona kuti pasakhale kusiyana pakati pa akazi ndi amuna Joshua Kwehima atsimikiza za mavuto omwe anthu aulumali osamva amakumana nawo. Dictionary ya Malawi Sign Language mmene mukuziwa inakhazikitsidwa zaka zingapo zapitazo, koma tikatengera zakazo kufika pa nthawi ino mwina ndi ochepa amene akuti anayifikira dictionary kapena anamvapo kapena kuiona. Ndiye kukhazikitsa kwa njira imene iona kuti anthu akhoza kuipeza dictionary kuzera mafoni komanso makompyuta ndi njira zina za intaneti ndi chinthu chabwino kuti anthu atha kuifikira komanso kuifikira mosavuta ndi mochipa mosadula, chifukwa kuti dictionary imene tinali nayo poyambirira inali yopanga print. Ndiye kupanga print ndi ndalama ndithu, kuti dictionary ipangidwe print ifwa ndi yakala komanso ndi yayikulu ndi ndalama zambiri, komano mmene yayikidwa electronically kapena kuti anthu akhoza kuifikira pa mafoni ndi makompyuta. Makina a intaneti omwe angokhazikitsidwa kumenewa alinso ndi upangiri otanthauzira chilankhulo chamanja kudzera mu makanema omwe ayikidwa pa tsambali. Akuluakulu omwe amayang'anira mbali yomwe ili ndi ana aulumali osaona pa sukulu ya Montfort Demonstration kuchita dzulo apempha anthu akufuna kwabwino komanso mabungwe kuti athandize sukuluyi kuti athe kuthandiza ana pafupifupi 48 omwe ali pa sukuluyi. Mmodzi mwa aphunzitsi apa sukuluyi Mayi Anne Chisasula wapereka pempholi pomwe kampani za HLB Malawi komanso SIF zimapereka thandizo la katundu osiyanasiyana ku sukuluyi. Thandizoli ndi la ndalama zoposa 1 miliyoni kwacha. Achisasula auza MBC kuti boma limathandiza sukuluyi ndi ndalama yokwana 400,000 pa mwezi, zimene sukuluyi imafuna 3 miliyoni yoyendetsera zochitika pa malopa mwezi wina uliwonse. Mayi Chisasula akufotokoza. First night ndi ana 48, that's 24 girls and 24 boys. Mavuto amene makumana challenge yayikulu nchakudya being boarding. Ndi funding imene malanda uchokera ku boma makhala yochepa. Ndi nthawi zamene mapeza kuti chakudya chimakhala choperewera and timapanga rely mostly kuma well wishers ngati SIF. Malingana ndi mkulu wa kampani ya HLB Malawi mdziko muno Mayi Florence Kawerama, thandizoli kuchita dzulo ndi mbali imodzi yofuna kusangalala ndi Amalawi nthawi ya tchuti cha Christmas komanso chaka chatsopano. Ife tinaganiza monga ngati mbali imodzi ya policy imene HLB ndi SIF ene ake amene ali nayo yonena kuti ma community amene tikukhala madera amene tikupangira mu business tizitha nthawi ya chisangalalo ngati ya Christmas tizitha kubweretsa nafenso chisangalalo kwa anzathu amene ali opereweredwa. Ndi chifukwa chake tinaganiza kuti tibwere kuno poona kuti ku sukulu kunoko anthu amadalira chithandizo chochokera ku mabungwe osiyanasiyana. Anawa amakhala ku boarding school, amakhala boarding facility, ndiye kudyetsedwa kwa tsiku ndi tsiku akhoza kukwanitsa, koma panopa tinaganiza kuti tapatse china chake choti akumbukire kuti chaka cha 2024 achimaliza bwanji. Bungwe la National Commission for Science and Technology NCSTS lakhazikitsa tsamba la pa internet lomwe anthu aluso osiyanasiyana adzitha kuyikapo komanso kuonetsa ntchito zawo.
Poyankhula mu mzinda wa Lilongwe atakhazikitsa ntchitoyi, mlembi wamkulu ku nduna wa zamaphunziro Amangani Katundu ati tsambali lithandiza anthuwa kulumikizana ndi akuluakulu a kampani, kusonkhetsa chuma komanso kupeza mayankho pa mavuto a ntchito zawo. Zambiri mu lipoti la Emmanuel Chimutu lomwe akuwerenga ndi Olive Piri. Tsamba la pamakina a intaneti lomwe alikhazikitsali lakhala likugwira ntchito mongoyeserera chabe miyezi ngapo yapitayi pofuna kuyesera ngati anthu adzitha kugwiritsa ntchito mosavuta komanso kuona kudalirika kwake. Mlembi wamkulu ku nduna maphunziro Amangani Katundu ati tsambali ndi lofunika popeza ipereka mwayi kwa anthu omwe ali ndi luso losiyanasiyana kuonetsa ntchito zawo kwa mabungwe komanso anthu omwe angawapatse thandizo loyenera pa ntchito zawo. Tingati pa internet malo tikhoza makhala kumano wa anthu amene amakhala ndi malingaliro oti zinthu zingathe kuyenda bwino bwanji, angathe kupanga zinthu zothekera zosiyana zotani. Zimenezi timati ma innovations pa chizungu, zimenezi zikuthandizira dziko lino komanso zithandizira dziko lino. Chifukwa anthu ena amakhala kuti chakuti tapanga chonchi mwina zikhoza kukhala zochitika bwino, koma amasowa anthu owalimbikitsa, amasowa anzawo oti akhoza kulumikizana nawo kuti kodi zikavuta chonchi mmapanga bwanji. Mkulu wa bunge la NCST a Gift Kadzamira ati ndi achimwemwe ndi kukhazikitsidwa kwa tsamba la pa intaneti ili popeza anthu aluso adzitha kulumikizana ndi akuluakulu a makampani kuti athe kupeza mwayi opatsidwa chuma komanso zipangizo zoyenera malo momangodikira boma. Cholinga cha National Innovation Portal makamaka nchonena kuti pakhale kulumikizika kwa pafupi pakati pa ma innovators ndi anthu a industry ma private sector, kuti ma private sector athe kuona kuti kodi innovation imene yachitika nditiyo ife tingati kugwerapo nkuthandiza. Wachiwiri kwa mkulu woyimira bungwe la UNDP kuno ku Malawi Achara Getachew anayamikira kukhazikitsidwa kwa tsambali ponena kuti lithandiza kubweretsa pamodzi ntchito zonse za luso zomwe ndi zofunika pofuna kukwaniritsa masomphenya Malawi 2063. Mwambowu unatha ndi pempho kwa anthu aluso kuti agwiritse ntchito tsambali potukula miyoyo yawo komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko. Wachiwiri kwa meya wa mzinda wa Lilongwe wati ntchito yodzala mitengo yomwe konsolo ya mzindawu inakonza ndiyofunikira kwambiri pofuna kubwezeretsa ndi kuteteza chilengedwe mdziko muno. Poyankhula pamwambo oyambitsa nyengo yodzala mitengo ya 2024-2025, Ruth Chingwalu anatsindika kufunika kwa anthu onse kugwirizana podzala ndi kusamalira mitengo nyengo ya mvula ikayamba kuti pakhale chitukuko chogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 okhudza kuteteza chilengedwe. Mtolankhani wathu Batwell Gerard walemba lipoti lomwe akuwerenga ndi Olive Piri. Monga njira imodzi yotetezera ndi kusamalira chilengedwe, konsolo ya mzinda wa Lilongwe yakhazikitsa ntchito yobyala mitengo. Mwambowu omwe unachitikira mbali mwa msewu wa Bandiro unabweretsa pamodzi anthu osiyanasiyana kuphatikizapo ophunzira ku sukulu za primary ndi sekondari. Pa tsikuli mbandi za mitengo mazana kuphatikizapo kesha ndi zomwe anazibyala. Mitengo ya kesha anayisankha akuti chifukwa imapirira kung'amba. Wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe Ruth Chingwalu yemwe anali mlendo olemekezeka pa mwambowu ndi anali woyamba kubyala mtengo motere kutsegulira ntchito yobyala mitengoyi. Achingwalu ati cholinga chawo ndi kudzala mitengo yambiri mu mzinda wa Lilongwe kuti ukhale ndi chilengedwe chokwanira. Iwo alonjeza kugawa mbande za mitengo kwa makhansala onse a mu mzindawu. Monga ife Lilongwe City Council timakhalanso ndi mbande za mitengo imeneyi zomwe tigawire kwa makhansala athu kuti akathe kudzala ku madera awo. Mapulani amene watowakwaniritsa powapatsa makhansala zimitengo kuti akathe kudzala ndi anthu aku madera awo nthawi ino ya mvula isanathe. Mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe Amacloud Kadamanja wati mphepo za mkuntho, kusefukira kwa madzi komanso njala ndi zotsatira za kusintha kwa nyengo zomwe zimabwera chifukwa chosasamala chilengedwe. Akadamanja apempha nzika zonse kuti zitenge mbali pobyala mitengo kuti zithane ndi kusintha kwa nyengo. Ngati Lilongwe City Council tinaona kuti chaka chino kukhazikitsa kodzala mitengo tikhazikitse ku misewu yatsopano imene yamangidwa.
Tikunena choncho chifukwa chonena kuti tikutengera chitsanzo chimene analitsogolera atsogoleri athu pamene panakhazikitsidwa tsiku lodzala mitengo chaka chino. Ndiye kuno kubandiro ngati mukuona kuli msewu wanyuwani. Msewu wanyuwani umenewu ndiye kuti upangidwe panapezeka kunena kuti panali mitengo ina yoti inadulidwa, mwina kunali doti nthaka ina yoti inasokonekedwa. Ndiye timaona kuti koyambirira kuti tionetse kuti tifuna tibwezeretse chilengedwe. Tinakonza kuti mwambo okhazikitsa kudzala mitengo chaka chino upangidwire kunoko kubandiro. Konsolo ya mzindawu inagwirizana ndi a Botanic Gardens kuti apeze mbande za mitengo yomwe anabyala pa mwambowu. Nyengo yobyala mitengo imachitika ngati njira yotetezera chilengedwe komanso kuthana ndi kusintha kwa nyengo. Mwambo waukulu otsekulira ntchito yobyala mitengo mdziko muno unachitika mboma la Chitepa pa 17 Disemba. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu onse omwe akumutsatira kuti asunge bata ndi kukhala mwamtendere ndi zipani zonse pomwe akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Bungwe loyang'anira anthu omwe ali ndi vuto la ulumali osamva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira zilembo za chiyankhulo cha manja. Ndipo mu nkhani za masewero, nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse ntchito yotukula masewero pakati pa chinyamata. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Y Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko, muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Takulandiraninso ku nkhani zathu ndipo tipitirize ndi nkhani yokuti anthu omwe ali ndi umwini ndi masheya mu kampani ya Press Corporation auza bodi ya kampaniyi kuti ichite apilu chigamulo chomwe chachititsa kuti adindo ena akale ku kampaniyi apemphe ndalama zochuluka. Koti linagamula kuti anthu atatu omwe anali ndi maudindo akuluakulu ku kampaniyi a George Partridge, Bernard Ndau komanso Elizabeth Mafeni apatsidwe chipepeso kamba kochotsedwa ntchito mosatsata ndondomeko. Atatuwa akufuna ndalama zoposera 33 biliyoni kwacha kuchokera ku kampani. Zambiri mulipotiri. Ngakhale anthuwa akupempha ndalama yochuluka mwa mtunduwu, adapatsidwa kale ndalama zina zokwana 1.112 biliyoni kwacha atachotsedwa ntchito. Koma bungwe la anthu omwe ali ndi umwini ochepa mu kampani zapamsika wa masheya la Misaliko lati ndalamazi zachulukitsa. Bungweli likukhulupirira kuti ndalamazi zili ndi kuthekera kogwetsa kampani ya Press Corporation. Mmodzi mwa akuluakulu a Misaliko a Brian Kampanje akufotokoza. Atatu akufuna 33 biliyoni. Ndipo ife zimenezi zinatidabwitsa kwambiri
ndikuti zimutsa chifukwa chokuti ndalama zimene zikukapidwa ndi zankhaninkhani zokuti ngati press corporation itati ilipire ndikuti ikhala mavuto kwambiri. Aino aka press corporation ndi ifeyo ma shareholders si ma directors, ndi ifeyo tikuwakakamiza ma directors, sitikuwapemphatu koma tikuwakakamiza kuti apeze njira yokuti apange apilo. Mmene achitire angapangire ndiwowo akudziwa, koma ife chimene tingane kungofotokoza ndikuti tikuwakakamiza kuti apange apilo. Ife sitikulimbana ndi ufulu wa anzathu, awo ndi ufulu wawo. Ifenso ngati ma shareholders ndi ufulu wathunso kuonesesa kuti kampani imene isaonongeke. Ndiye pamene akupanga apilo sikusonyeza kuti takhwanya ufulu wa munthu. Kupanganso apilo ndi ufulu kumene, koma timanena kuti pakadafunda padajiwitsa galu. Ife sitikufuna kuti tichedwe kumanena kuti tizaona kutsogolo, chifukwa mwina tikachedwa tiononga zinthu. Malinga ndi bungweli, iwo amazindikira za ufulu wa anthu pa ntchito, koma nkhawa yawo ili pa mlingo wa ndalama ikupemphedwayo. Pakadali pano ati iwo akukonza chibaluwa chopita ku bodi ya kampani kuti ichitepo kanthu mwachangu. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Bungwe lomwe limaonetsetsa kuti anthu akumwa madzi aukhondo la Evidence Action lalangiza anthu akumaboma ku chigawo chakumwera komwe akugwirako ntchito zawo kuti asalole kuti kusiyana maganizo pandale kusokoneze ntchito yopereka madzi aukhondo ku madera awo. Poyankhula ku Mangochi pa msonkhano wa pachaka wa bungwe la olemba nkhani aku chigawo chakumwera la Southern Region Press Club SPRC, mkulu woyang'anira ntchito yopereka madzi aukhondo ku bungweli a Moses Chisangwala ati andale atenge udindo oteteza malo omwe amayika zipangizo zawo zokhala ndi mankhwala othandiza kupha tizirombo toyambitsa matenda kudzera m'madzi chlorine. Nthawi ngati yachisankho kumachitika zinthu zambiri. Mtakuona kuti mutu wathu wa chaka chino ukudutsa pa zachisankho chifukwa chaka cha anthu tikuvota. Ndi mtakuona kuti nkhani yachisankho ija yafikanso mpaka na kumadzi. Ndi ife ngati atolankhani ndi udindo waukulu woti tithandizire zinthu zimenezi kuti zitheke, kuti tikhale ndi chisankho chabwino, chisankho chisakhudze nkhani ya madzi, komanso miyoyo ya anthu ipite patsogolo. Pali nkhani za kolera zoti zayamba kale, nthawi ya mvula ndi yomweyi. So nanenso ngati mtsogoleri wa gulu la atolankhani ndipemphenso atolankhani anzanga, osati atolankhani a South Region Press Club okha, koma atolankhani onse Malawi kuti tithandize kuti nkhani ngati izizi zichepe, ntchito ngati zipite patsogolo, tikhale ndi chisankho chabwino, komanso ufulu wa Malawi aliyense upite patsogolo. Timadziwa kuti zinthu zambiri zimabweranso ndi anthu andale kuchinthu chabwino, komanso ndale zomwezo zikhoza kupangisanso kuti zitukuko zina zilephereke chifukwa cha ndale zomwezo. I think ndikukhulupirira kuti ainu muli ndi masitole amene muona kuti ndale zasokoneza chitukuko. Nditaona kuti anthu ena amene tikuyandikira ku 2025 imwe ili nthawi yachisankho ayamba kuyika maposta awo okhuza kampeni mu madispensa omwe tikuyika mudzi. Ife ngati Evidence Action sizimatikhuza za ndale, zoti tingane kuti ndikuyipa kapena ndi ubwino sitinganene, koma ndi udindo wanu kuti mufotokoze kapena mwatsimikizira anthu kuti ndi zabwino kuti munthu akayike maposta ake okhuza chisankho okhuza ndale pa chlorine dispenser. Asale imene mungayipezeyo, imene mungayioneyo ndi imene iposa kukhala. Wapampando wa Old Chikapa Nanjiri Primary Alumni Richard Bonga wati anthu amene akhala kuphunzira msukulu zawo kale mbuyomu akali ndi udindo osamalira zofunikira za pa sukuluzi, ndipo wanena izi pamwambo omwe ophunzirawa anakonza kusangalala komanso kupereka mphatso zosiyanasiyana kwa ophunzira aku primary omwe akuchita bwino pa maphunziro awo, kudzanso kupereka mphatso kwa ena mwa aphunzitsi omwe anaphunzitsa ophunzirawa pa Nanjiri Primary School ku Machinjiri. Tili ndi ripoti la Blessings Kanache. Anthu omwe anaphunzira kale pa sukulu ya Chikapa yomwe pano ikudziwika kuti Nanjiri ku Machinjiri anachokera m'madera apafupi komanso kutali kudzakhala pamodzi ndi anzawo kudzalimbikitsa ophunzira pano komanso aphunzitsi omwe anawaphunzitsa.
ena afika pa sukuluyi patapita zaka zopitirira 20 mpaka zaka 25 atachoka pa sukuluyi kupita ku sekondale. Ambiri abweranso atavala uniform yomwe ankavala pa nthawiyo pongofuna kukumbukira kale lawo ali achichepere. Koma mbowu ophunzira omwe akuchita bwino mkalasi alandira mphatso kuchokera kwa ophunzira akalewa, mphatso monga makope komanso ndalama pongofuna kuwalimbikitsa. Wapampando wa Old Chikapa Nigeria Primary School Alumni Association ndi Richard Bonga. Tsiku lisanacheze tisanakambe nkhani zakuno. For example ine kuno ndachoka 1990 komabe tikamacheza ndimakumbukira mmene moyo unalili. So chimenecho ndi chimene chinatipangisa kuti koma akuluakulu tinacheza kalekale pano timangocheza pa Facebook kapena pa WhatsApp koma nthawi ino I think tikakumane physical. And aliyense anachiona kuti chinali chofunikira kuti tibwere tikumane. Nthawi zonse timanena kuna kuti kuthokoza ndi umunthu. Okay? Ife tonsefe kukula imvi chonchi tinafika pene tilipa chifukwa cha anthu ena amene anali akulu nthawi imeneyo. Mutha kukumbukira no masukulu amene taphunzira ife analaulere kuchokera primary, secondary, university zaulere zokhazo ndalama zimachokera kuti panali anthu amene amazipanga dedicate kumalipira zinthu zimenezi. Now ife takula ndi nthawi yathu tsopano kuti tithandizirenso nafenso kuti ana nawonso apezenso akamakula. Ena mwa ophunzira akale omwe anali nawo pa mwambowu ndi a Dorothy Mbajira Kambali komanso a Dekora omwe ati agwira ntchito ndi boma pothandizana nalo kulimbana ndi mavuto omwe ophunzira pa sukuluyi amakumana nawo kudzera ku bungwe lawo. Taona kalikali kale kwambiri mwina 25 years ago ndeta kumana lero ndisangalatsa kwambiri. Timangona ngati komano ndi ambuyeza lani zatheka kukhala pamodzi tilimbikitsanenso ndi ana amene akukula panopo tawuze kuti ife tinachokera pachikapapa chikapa nanjiriri tikumayenda mmene tililimo komanso akationa tikhale ngati ma role models awo. Of course pali zambiri zina ndi zina zimene ifeyo talephera tikulephera kuti tichite koma pamene takumanapa ndikuti tikuyenera kuti tikamapita chitsogolo pa sukulu pathu pano pakhale zosinthika. Mwa zochitika zina pa mwambowu aphunzitsi akale anayi analandira mphatso kamba ka ntchito yomwe anayigwira. Mphatsozi ndi ndalama komanso zina zogula ku grocery pa nyengo ino ya Khrisimisi. Tedson Site ndi mmodzi mwa aphunzitsi akalewa ndipo athokoza ophunzirawa kamba kobweranso kudzalimbikitsa pa maphunziro achichepere omwe akuphunzira pa sukuluyi. Again kufika magulu awiri. Woyamba kumapita kwa ana amaphunzira pa malopo. Fana amaphunzira pa sukulu pano sadziwa kuti pali anthu ena kama akuchita bwino anachokera pompano. Amangoti apita ku sukulu bona apita ku sukulu ndani yakwana. Koma naja akamaona kuti awani ali pano akuchita kuti anali pano ali ku MPC anali pano ndipo kuti amakopeka nawonso kukhala ndi chidwi cholinga maphunziro kuti osadzachite bwino adzapange zinthu zimene amapanga ndani amene amuonayo. Sukulu ya primary ya Chikapa yomwe pano imadziwika kuti Nanjiriri koma Chinjiri ndi imodzi mwa sukulu zakale kwambiri mdziko muno za mpingo wa Katolika zomwe zaphunzitsa anthu ochuluka omwe pakadali pano akuthandiza pa chitukuko cha dziko lino mu njira zosiyanasiyana. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha anthu onse omwe akumutsatira kuti asunge bata ndi kukhala mwamtendere ndi zipani zonse pomwe akukonzekera chisankho cha chaka chamawa. Bungwe loyang'anira anthu omwe ali ndi vuto la ulumali osamva mdziko muno la Malawi National Association for the Deaf MANAD lakhazikitsa makina otanthauzira zilembo za chiyankhulo cha manja. Ndipo mu nkhani za masewero nthambi ya boma yoona za masewero mdziko muno yapempha mabungwe a za masewero kuti alimbikitse ntchito yotukula masewero pakati pa chinyamata.